Onyang di de dago ga jong mali kuat korwaman. Dia rawan mak. Wajibani kure udah ga jong amwayang. Dia de dog bayam dakar. Ano kumori kir jog burwe to kedua bain le machot. Adu aja yo ga bai paden. Kwa keranyi la je ni malwa bi mo onong ko yo waman. Duniro magar bumo yaudan ka cheng molia unchi da biai onyang di de da go ga jom male guot korwaman alia rawan mangwak mo timani kula uda ti jonga mugayang biara ta ga bayang kar ana kumari kir jo gurwe to kedom baile machot adu aja yo ga bai paden kwa keranyi lagre malwa bimo onon ko waman duniro magar buti ngunden ka chemolia uti da binedeng jom madulwa anora njario pyo une dirwa anakor waro duoge nyende aguma koima maura wan makera mukimna tantin ke nyingir tong pawar nuba figam awir palangwa Lumayan gularan dia, ya cuero me, apa unwe gagawa, anak jadi opyo une dirwa, anak korban dua genyen dia, aku makai mat, bau dah wan makera muktim dah, antin je nyingger tong bawar, nuba figam, awir balang wa, lumayan gularan dia, ya cuero me, apa unwe gagawa. Nyang di de dago ga jom mali guot korwaman alia rawan mangwak mo timani kura udah ruti ga jonga mugayang ya de ta ga bayam dakar no kumari cher jog buru to kedua ban le ngachot adu ga yo ga bai padan wa keranyi la ga je malwa bi mo onon ko yo waman duniro magar bu mo yaunden ka cheng molia unchi da binedeng ajong madulwa anara njario pyo unedirwa anakor baro duoge nyendie agul ma koimat wura wai makera muktimda tatin ke nyingir tong bawar nuba pilgam ajong mayan gularan dia yara chero me akoy unwe gogwa anara njario pyo unedirwa anakor baro duoge nyendie agul ma koimat wura wan makera muktimda tatin ke nyingir tong bawar nuba pilgam awir kwalangwa lumayan gularan dia yara chero me akoy unwe gogwa